Sam, anakko, apay nga adda pay laeng ditoy balay ni Jelly? Itulodmo koman idiay balayda. Amangan no sapsapulendan. Wen, nanang. Jelly, itulodka idiay balayyo, wen? Ta amangan no birbirokendaka da nanang ken tatangmo. Mandiak, ditoyak pay laeng nga ammo. Saan a mabalin a, ta saan a nasayaat a kitaen ti babai a maturog iti balay ti lalaki. Wen, balasangko. Isu nga agawidkan wen. Saan a bale, agsublikanto manen no bigat. Sige ngarud, nana. Sam, itulodnak wen? Ala, mapanta ngaruden, Jelly. Apay, naggapgapuam manen? Rabiin, ngem sumanursorka pay laeng. Balasangkan. Kitaem met bassit dagiti tigtignaymo a. Tata Pedring, diko man ungtan ni Jelly. Gagangayna la siguro a, ta ubing-ubing ket ngarud ti panunotna. Isu, agunggundawayam metten? Saan, tata. Awan ti panunotko dayta. Ta kasla kabsaten ti pangibilbilangak kenkuana. O, sige, tata. Agawidak metten. Sumurotak kenka a, Sam. Ha? Diak kayat ditoy balay. Jelly, agtalnaka man. Ala, Sam, agawidkan. Sige ngarud, nana, tata. Agpatuloyakon. Sam, anakko, no mabalbalin, liklikam ni Jelly, ta ne, madi ti mangmangngegko kadagiti kaarruba a tsismoso ken tsismosa. Naimbag koma a no saan a kasdiay ti kasasaadna. Awan dakes nga ar-aramidenmi, nanang. Ken maysa, kas kabsat laeng ti pangibilbilangak kenkuana. Adda kadakuadan a no ania ti panunotenda. Basta nadalus ti konsensiak. Awan madi nga ar-aramidek. Wen, ammok dayta. Ngem amangan no pabasolendaka iti saanmo met nga aramid. Sa pay nagalas ti ugali dagiti dadakkelna. Nalaingda a sumao. Narigat met a liklikan ni Jelly a, nanang. Ta pasaray isu met ti umay ditoy balay. Palpalagipanka laeng, anakko. Ta saantayo nga iggem ti panunot ti tao. Wen, nanang, maawatankayo. Ayan ti anakmo? Apay a di pay la rummuar ta manganen? Diak man ammo. Itayko pay nga ay-ayaban, ngem dinak met ipangpangag. Ni Sam laeng ti sangkadakamatna. Ania la unay ngata aya ti impakpakan daydiay a Sam kenkuana? Ta dina maadaywan daydiay a tao. Ania ngay ti ammota, lakay? Ay, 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 ay. Sabalin sa met ti mapaspasamak iti anakta a baket. Apay, ania diay nangngegko maipapan kada Jelly ken daydiay a Sam, nanang, tatang? Ay, diay adim a. Kanayon a mapan idiay balay da Sam. Isu a kanayon ti sangkadakamatna. Amangan met no adda inaramidna a saan a maiparbeng ken ni Jelly. Ha? Ha? Isu nga awan panagtalekko iti daydiay a lalaki ket. Ay, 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 ay. Saan nga agkamkamali daydiay a lalaki? Kasaritamto man a naimbag ti kabsatmo, Letay. Dakayon a. Awan lat a anusak a makisarita iti adda kurkurangna. Pare, ita man pay a diak makita nga umip-ipus kenka tay nobiam a pangurangen. Sika met ti naibagbagam. Saanko a nobia ni Jelly. Gayyemko laeng. Kunkunak laeng met a. Ta kanayon met ngamin a nakaipus kenka no kua. Ay wen, dimo liplipatan tay kasar ni manangko inton umay a lawas, a. Wen, dika madanagan. Ikuyogkonto ni nanangko. Nay, addakayo met gayam ditoy, Marilita. Wen a, ta naawiskami met, Mare. Nay, ayan ni Jelly ngay, apay a diak makita? Daydiay man, nay, adda manen idiay likudan ni Sam nga umip-ipus. Napasing unay ti balasangmo idiay barok, ania? Wen ngarud, Mare. Nagrigat met a bagbagaan tay balasangko. Ta no ania ti imbagana, isu lattan ti aramidenna. Ngem saan a bale ta nasingpet met diay anakko. Patiek a dina gundawayan ti kinapasing ni Jelly kenkuana, Mare. Sapay la koma a, Mare. Nabartekkan sa metten, Pare Sam. Iturogmo ditoy balayen a, no dimo kabaelan ti agawid. Ngem kasano ngay? Ur-urayennaka met ni Jelly. Apay, saan kadi pay a nagawid? Kasano nga agawid? Ket sika ti ur-urayenna. Dida pulos mayawid itay. Urayennaka kano. Uray la makaungeten ni Tata Pedring itay. Isu a pinanawandan a. No kayatmo, itulodkan tapno agawid met ni Jelly. Amangan no ur-urayenen ti nagannakna. Ala man ngarud, Tani. Diak kabaelan a talagan ti agmaneho. Sam! Rummuarka! Ken paruarem ti kabsatko! Ha? Asino ti agpukpukkaw a bigbigat? Sam! Ammok! Adda panggepmo a madi iti kabsatko! Nanang, apay, ania't mapaspasamak? Ay na, Sam, anakko. Ditoyko ngaminen a pinaturog ni Jelly idi rabii. Ta diak met mapilit nga agawid. Nabartekka ngamin, isu a nakaturogka a dagus. Ta intulodnaka ket ngarud diay gayyemmo. Ania? A ket, ayan ngarud ni Jelly? Pinaturogkona idiay silidmo. Ta ditoy met salas ti nagturogam. Ilukatyo ti ridawyo! Wen, balasangko! Umayen! Nagturogam idi rabii, Jelly? Ditoy a balayda Sam, Manang. Sadino ngarud a banda ditoy balayda? Idiay silid ni Sam. Ania? Ha? Kunakon ket, gungundawayam ti kinaubing-ubing ti panunot toy kabsatko, Sam. Leti, balasangko. Agtanangka koma. Dimo koma met pagpanunotan iti dakes ti anakko. Ta awan met madi nga ar-aramidenna. Siak ngamin ti nangpaturog ken ni Jelly ditoy balay. Ket iti silid ti anakko ti nagturoganna, ta ditoy salas ti nagturogan ni Sam. Agpayso dayta. Ay na, diyo kaluban ti madi nga aramid ta anakyo. Ay, Jelly, umaykan, agawidtan. Diak kayat, Manang. Ditoyak laeng. Diak kayat idiay balay. Saan man a natangken ti ulom? Kitaem man, gunggundawayandakan gapu iti kasasaadmo. Awan dakes nga ar-aramidek iti kabsatmo, Leti. Umayka ketdin, agawidtan. Dimo urayen nga ulotenka. Idarumtayo daydiay a Sam. Mananggundaway ti awanan bain a lalaki. Awan pammaneknekyo tapno aramidenyo ti kasta. Adda, Nanang, ti pannaturogna iti siled ni Sam ti pammaneknek. Saan nga umdas dayta a pammaneknek. Umdas, Nanang. Apay ketdin a saan? Siak ti makaammo. Adda am-ammok a pannakabagi ti linteg. Ania? Sige, anakko. Sika ti makaammo iti dayta. Masapul a maikkan iti pagnakman daydiay a mananggundaway. Unayen, anakko. Ditoy met pagbaludanen ti tungpalmo. Nanang, ammoyo nga awan ar-aramidek a madi, ngem apay a napasamak ti kastoy? Pangaasiyo, kasaritayo koma dagiti dadakkel ni Jelly. Inaramidkon, anakko, ngem talaga a natangken ti pangngeddengda nga ipabaluddaka kano. Diak met makasarita a naimbag ni Jelly, ta dina met ammo ti isungsungbatna. Kasano ngarud itan, Nanang? Asino ngayen ti mangtulong kadakayo? Addaak metten iti pagbaludan. Mala, bay-am, anakko. Padasekto manen a kasarita ida. Adda asi ti Apo. Wen, Nanang, mangnamnamaak a makaruarakto met laeng ditoy, ta nadalus ti konsensiak. Awan basolko. Anakko, kaasi met ni Sam. Ditay met ammo no ania a talaga ti napasamak. Pinabasolyo met a dagus diay taon nga awan pay met natibker a pammaneknekyo. Ay, Nanang, agulimekkayo. Basta kasdiay ti rumbeng kenkuana. Dakkel ti pammatik a ginundawayanna ni Jelly. Marikriknak dayta, Nanang. Ngem kuna met ni Jelly nga awan inaramidna kenkuana. Patpatienyo met daydiay, ket ammoyo la ngaruden nga adda pangurangenna. Ay, Nanang, nasken nga agbalintayo a wais ita a panawen. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Dikay makibiangen, Nanang. Siakon ti makaammo iti amin. Adu ti gagayyemko a pannakabagi ti Linteg. Bahaladan iti daydiay a Sam. Pedreng, lakay, sika man ti makisarita ken ni Leti nga anakta. Bareng sika ti denggenna. Baybay-am kadi lattan ti anakta, baket? Dimo kadi mapanunot a babai diay anakta a naagrabiado? Rumbeng laeng nga ikaro ni Sam ti aniaman nga inaramidna ken ni Jelly. Ngem awan pammaneknektayo. Basta agulimekka lattan dita, dika agtagtagarin. Ania ti panagkunayo, Tatang? Agpabayadtayo lattan iti danyos, ta awan met ti maiparangtayo a pammaneknek a ginundawayan ni Sam ni Jelly. Ngem masiguradok a pinagaramidanna iti dakes ti kabsatko. Ay ket, sika man, anakko, no ania ti pangngeddengmo. Instant a kuarta daytoyen, Tatang, no kaskasano. Sige a, sika ti makaammo. Ta no kaskasano, magatangko metten tay motor a nabayagen a tartarigagayak. Sige ngarud, Tatang. Planuentayo a naimbag daytoy no kasano ti maaramid. Saan a bale, ta adda tay attorneytayo. Isun ti makaammo iti amin. Ania ti madamag, Nanang? Kinasaritanak tay abogado, anakko. Agkidkiddawda iti dakkel a gatad. Agbayadta kano laengen iti danyos tapno makaruarkan ditoy pagbaludan. Nanang. Ngem pangalaak nga iti dakkel a gatad. Ultimo igatangko iti kanek ken agasko ket marigatanak pay. Daytanto la ket nagdakkel a gataden. Ala ngarud, ta padasekto a kasarita ni Jong a gayyemko. Ibaonyonto man ditoy ta kasaritak, Nanang. O sige, anakko. Bareng isu ti makatulong kenka. Bassit la nga anusen. Bareng makaruarkanto met laeng. Wen, Nanang. Ditay mapukawan iti namnama. Dikay koma maum-uma a mangsarsarungkar kaniak, Nanang, ha? Ta dakayo laeng ti pangal-alaak iti pigsa ken kiredko. Dika kadi agdanag. Dakkel ti namnama a makaruarka ditoy. Ken dika madanagan. Diakto pulos mauma a mangsarungkar kenka, anakko. Maasianak kadakayo, Nanang. Kimmuttongkayo payen. Mais-stresskayon gapu kaniak. Dinak pakadanagan, ta adda dagitay ulitegmo a mangtultulong kaniak. Ken mamatida nga awan aramidmo, ta ammoda met no kasano ti kinasingpetmo, anakko. Ania ngay, pare? Kumustakan? Pasensiakan a, no itaak laeng manen a nakasarungkar kenka. Ammom met a busy-ak kadagidiay chicks ko. Ha? Sika talaga, pare. Talaga, dimo maikkat ti kinaangawmo. Kunkunak kadi laeng, pare. Kayatka la a pagkatawaen. Nupay kastoy ti napasamak kenka. Ngem dika agdanag, pare. Adukami a mangisaksakit kenka. Ammomi ngamin nga awan madi nga inaramidmo. Isu a dika agdanag. Tulonganka. Agyamanak, ha? Kunak no uray sika ket mamati met iti ipabpabasolda kaniak. Am-ammokan sipud pay idi, pare. Isu a mamatiak a dimo kabaelan nga aramiden daydiay. Ken wen gayam, ammom kadi nga agdinamag idiay lugartayo a pagkuarkuartaandaka laeng? Ha? Ngem dika madanagan, ta no kuarta laeng, tulonganka a makaruar ditoy, Sam. Agyamanak, Jong. Mapangnamnamaanka a talaga. Dika agdanag. Patiek a makasubadakto met laeng gapu iti kinaimbagmo kaniak. Dimo pay la panunoten dayta. Ti napateg ket makaruarkan ditoy pagbaludan. Kamaudiananna, nakaawidak met laengen, Nanang. Wen ngarud, anakko, ay na, dakkel ti pagyamananta ken ni Jong a gayyemmo. Nangruna ken ni Apo Dios, ta dinaka binaybay-an. Wen ngarud, Nanang, kunak no saanakon a makaruar idiay pagbaludan. Ket ita ta nakaruarakon, mangabaruanantay manen. No kayatmo a ket mapanka pay la idiay lugar da ulitegmo. Ta isu met ti singasingna. tapno mayadayoka kano kadagiti judgmental a tattao. Saan, Nanang. Awan rumbeng nga ibain wenno kabutengko. Kabaelak a sangoen dagidi a tattao, ta ammok nga awan basolko. Ala ngarud, sika ti makaammo, ngem pangngaasim a, dika koma agar-aramid iti maikaniwas, tapno makabaleska la kadakuada. Awan iti panunotko ti panagibales, Nanang. Ni Apo Dios lattan ti makaammo kadakuada. Ay, agyamanak, anakko. Ta uray no kasta ti napasamak, nagtalinaed latta ti kinasayaat ti panagpuspusom. Nakaruaren iti pagbaludan daydiay a Sam, anakko. Wen, Tatang, ket naalatayo metten ti nasken a para kadatayo. Ngem amangan no datayo met ti balsenna ita. Wen ngarud, anakko, madanaganak. Ania ket a danagyon aya? Diyo panunoten dagita. Ti napateg, naalatayon ti kaykayattayo kadakuada. Ay na, Leti, anakko. Madandanaganak iti kasta nga inaramidyo nga agama. Adda itakayo manen, Nanang. Kontrabidakayo la a kankanayonen. Dikay latta koma agulimek dita. Total, mairanranudkayo met laeng. Ay wen gayam, ayan ngay ni Jelly? Adda laeng met itay dita likud ti balay a nakatugaw. Ay, sumipngeten. Ania pay la ti kukuenna dita ngay? Ala baket, inka ayaban ta mangrabiitayon. Lakay, ni Jelly, awan metten dita ruar. Ay na, napnapananna ngatan, sapay rabiin. Amangan no adda laeng dita ruar a pumanagna. Wenno, napan manen idiay ayan da Sam. Ha? Umayka, baket. Kuyogennak ta mapanta idiay balay da Sam. Amangan no idiay manen ti nagturonganna. Ay na, mabainak koma nga agpakita idiay. Awan rupak nga iparangko kadakuada nga agina gapu iti inaramidyo. Ngem ala man laengen. Ala, sika latta gayamen ti mapan idiay. Ta no awan idiay, rummuarak met ta innak sapulen ti anakta. Uray ta adda tay motorsiklok nga aramaten. Nay, sika met gayam, Mare Nita. Aniat gagaram? Ay, umunegka pay a. Ay, agyamanak, Mare. Adda kadi ni Sam? Wen, Mare, adda dita likud ti balay. Mabiit laeng ta ayabak. Ania kadi ti maipaayko kadakayo? Sam, barok, umuna iti amin, kayatko koma ti agkiddaw iti pammakawanmo. Mabainak koma nga umay ditoy gapu iti inaramid ti pamiliak kenka. Ngem ni ngamin Jelly, mapukpukaw, ket sika ti immuna a napanunotko. Amangan kunak no nakitam. Ni, diak nakita, Nana. Manipud nagawidak, diakon nakita ni Jelly. Saanen nga im-immay ditoy. Ania? Ay sus, napnapananna ngaruden ngay. Uray no kasta, tumulongak latta a mangsapul kenkuana, Nana. Agyamanak, barok. Sapay la koma ngarud ta makitatayo met laeng diay anakko. Ikararagtayo a sapay koma ta nasayaat ti kasasaadna. Kumusta ti panagbirbirokmo, anakko? Ay, awan pay ngarud, Nanang. Uray dagiti pulis, awan pay maitedda nga impormasion no ayan ti kabsatko. Awan kadi pay diay amayo? Awan pay, Nanang. Madama met ti panagsapulda. Ay, diak ammo a no nakadandanonannan. Ha? Baro a numero ti umaw-awag, Nanang. Ala, sungbatamon, anakko. Bareng adda pakainaigan dayta nga awag iti kabsatmo. Naan-ano kano ni tatangmo? Nadisgrasia kano, Nanang, ket adda idiay ospital ita. Diosko, tulongandakami koma. Ay, ania daytoyen a mapaspasamak iti pamiliatayo? Sapay agingga ita ket ditay pay nabirokan diay adim. Ania ti aramidenta ita, Nanang? Mariribukanak metten. Diakon ammo no ania ti aramidek. Ala, agpelleska, ta mapanta kitaen diay amam idiay ospital. Unay metten ti napasamak kenka, lakay. Awan metten ti maisasakam. Ania ngamin ti inar-aramidmo? Ta dika nagan-annad a nagpataray iti motor. Nagalis ti dalan, baket. Kasano daytoyen ngay? Sa pay awan pay ti anakta. Ala, Nanang, Tatang, panawankayo pay ditoy ospital, ta ituloyko ti mangsapul ken ni Jelly. Sige ngarud, anakko. Ket sapay koma ta masarakanen diay kabsatmo. Awagannak a dagus no ania ti madamag, anakko. Ay, Leti, imbag ta nakitaka ditoy. Adda kano ni Jelly idiay police station. Ha? Agpayso, Manang Orlanda? Wen, mapanmo kitaen idiayen. Iyawidmon diay mapukpukaw nga kabsatmo. Sige, Manang. Agyamanak. Ha? Sam? Ania ti ar-aramidem ditoy? Apay nga addaka ditoy? Nakitak ngamin ni Jelly a magmagna idiay ili, bayat ti panagpasadak. Ket idi asitgak, mabutbuteng ti langana. Ket kasla sabali ti diarna. Isu a kinuyogko lattan ditoy police station. Jelly, adingko. Apay a kasta ti langam? Apay a napisang ta badom ken adda pay dunormo? Sigun iti pulis a nakatungtongko itay, adda kano posibilidadna a pinagaramidanda iti dakes. Ha? Di met ngamin agsao a pulos. Agsangsangit lattan. Agsaoka, Jelly. Ania't napasamak kenka? Asino ti nangpisang dita badom? Intarayak diay lalaki. Tinengngelnak. Nagpigsa. Dinaka pinagaramidan iti dakes? Pinisangna toy badok. Idi kuan, idi kuan. Ania? Ala, huston, Jelly. Ala, agawidtan idiay balay. Agyamanak unay, Sam. Ta uray kasdiay ti inar-aramidmi kenka idi, dimo latta binaybay-an ti kabsatko. Awan met basol ni Jelly kaniak, manang. Ken ditay koman lagipen ti napalabas, ta linipatkon daydiay. Mangabaruanantayo koman. Sidadaanak latta met a tumulong nga uray ania ti mapaspasamak. Diak la impagarup a kasta ti kinadalus ti panagpuspusom. Nagbiddutak iti panangipapanko kenka. Agyamanak ta dika nagimula iti sakit ti nakem kadakami. Diyon panunoten daydiay, manang. Ti rumbeng a maaramid ita, ket ipamaysatayo ti atensiontayo ken ni Jelly tapno agsubli ti sigud a kinaganaygayna. Kumusta ti check-up ni Jelly, baket, Leti? Lakay, masikog ni Jelly. Ania? No kasta, talaga a ginundawayanda ti anakta. Wen, lakay. Anian ti kastoy a nagbambanagan ti anakta? Awanan bain ti asinoman a nanggundaway iti anakta, lakay. Nakakaasi met ti kabsatko. Maaklonko ti nagbalin a kasasaadko. Ngem diak maaklon ti kasta a napasamak iti anakta. Siak la koman ti nagdas-alan ti karma. Saan latta koman a nairamraman ti anakta. Agbabawiak man, ngem naladawen ti amin. Uray siak, Tatang. Agbabawiak ken makonkonsensiaak iti pananggundawaytayo idi ken ni Sam. Ala, ti napateg, nakaamiriskayon. Ket sapay koma ta agbalin nga adal dayta kadakayo. Ala, agtitinnulongtayo a mangaywan ken ni Jelly ken ti sikogna. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Madi a talaga ti riknak. Kasano ngatan dagiti mulak a nateng ken tay mulak a pagay Diak pay naabonoan. No adda kuartayo dita, siakon ti mapan gumatang iti abono, Tatang, ta isuroyo ti aramidek. Ta siakon ti mapan idiay talon. Saanen, bantayam laengen dagiti addim ditoy balay. Napanan man ngaminen aya ni Nana Caridad, Tatang? Ammom lattan a. Napan man ngata nakisugalen. Ay, ania metten. Diyo ngamin pinili a naimbag ti inasawayo. Paspasensiaam latta kadin ti maikadua nga inayo. Ammom metten ti ugalina. Agunget a dagus no tubngarek iti ar-aramidenna. Ket diak kayat nga agapakami. Rumbeng koma nga agsingsingpet, kas pagyamanna kadakayo. Ta kinayatyo latta nga uray liman dagiti annakna, ket inkabbalayyo pay. Ala, bay-amon. Uray ta agpadakami met a balo, ken adda met annakkon. Naimbag kadakami a, ta dadakkelkamin. Ngem dagiti annak ni Nana Caridad ngay, ubbingda pay laeng. Kasano a dikay marigatan nga agkayod, ket nagadu met dagiti pakanenyo? Isu nga ita, agsakitkayon. Ay, agimbagakto met laeng. Bannogko la siguro daytoy. Ha? Ni Ferlin a gayyemko ti umaw-awag. Mabiit laeng ta sungbatak, Tatang. Di met agsapsapulka iti pagtrabahuam, Romela? Wen, Ferlin, apay, adda kadi pangiserrekam kaniak? Adda ngamin am-ammo ti asawak nga aglaklako iti pasalubong ditoy. Ket agsapsapulda iti kaduada. Ket patiek a magustuam, ta medyo dakkel ti sueldo. Oh, sige man. Kayatko, Ferlin. Ibagam ta siakon ti irekomenda ti asawam. O sige, kasaritakto ni lakayko. Ta no aregladon ti amin, awagankanto manen. O sige, bye! Agannadka iti lugar a papanam, anakko, a? Dimo baybay-an ti bagim idiay. Wen, Tatang, uray dakayo, diyo koma ngamin abusuen ti bagiyo nga agtrabaho, tapno dikayto man agsakiten. Wen, danagmon aya. Kasla nagpambarak laeng, ta kas makitam met, naimbaganak manen. Apaman nga agsueldoak, patulodankayonto a dagus, Tatang. Isu pay met a mainayon iti igatangyo iti masapsapulyo ditoy. Sige, ta agimpakeakon, Tatang, ta masapaak nga agluas inton bigat. Ania trabaho diay anakmo idiay siudad, kabagis? Sales lady, kabagis. Oh, ngata? Saan ngata a mapan agpabayad idiay? Ay, nagalas metten ti panagkitkitam iti anakko. Saan a kasdiay diay anakko, kabagis. Ay na, ammom laeng aya. Kitaem man dagiti dadduma a babbalasang ditoy lugartayo. Idi napanda idiay siudad, kasta ti trabahoda idiay. Sabali ti anakko, kunak. Nasingpet ni Romela. Dina maaramid ti kas iti bagbagam. Ay na, bagbagaam diay anakmo. Dika agbalin a konsintidor, kabagis. Kastoy ti aramidem, Romela. Mudtoy ti imam. Tapno maisuroka a naimbag. Dagitoy babassit nga item, ditoy ti pangikabilam. Dagiti met dadakkel, ditoy a banda. Naawatam? Wen, sir. Apay ngata a masapul nga iggamanna ti imak kabayatan ti panangisurona iti aramidek ditoy shopda? Ditoy pay gayam. Umayka, ta isurok no sadino ti ayan dagiti nginginaen a lakotayo. Umayka. Dinan ibbatan ti panangpetpetna iti imak. Marco! Siakon ti makaammo ken ni Romela. Ala, umunakan nga agawid, ta dakamin ti makaammo ditoy puesto. Sige ngarud. Ituloymon ti mangisuro kenkuana. Naisurokon ti dadduma. Sige, ta agawidakon. Innak agluton iti pangrabiantayo. Romela, aniat kayatmo? Ag-stay in ka wenno agabangka iti pagnaedam? No mabalin la ketdi ti stay in, uray kasta laengen, madam. Ta awan met ammok a pagabangak, ken sayang ti pagabangko. Sige ngarud. No ag-stay in ka kadakami, libre aminen idiay balay. Sabon, shampoo, toothpaste, ken dadduma pay. Uray ket duduakami met la iti asawak nga agnanaed idiay balay. Basta tumulongka met a kadagiti trabaho idiay, kas koma iti panagluto, panagdalus, ken panaglaba. Mayatka? Wen, ma'am. Kayatko. Inka agdigosen, Marco. Nakadigosakon. Wen, mabiit laeng. Nagsapada gayam nga agririing dagiti amok. Alas 4 pay la ti parbangon, ngem nakariingdan. Nakadigosen ti babai nga amok. Naimbag la ketdin, ta sinapak met ti nagriing. Nakalutoakon. Anusakon ti kastoy. Bareng nasingpet a kanayon dagiti amok. Makaurnongak no kaskasano. Narigat ti sumapul iti panggedan itan. Isu a nagasatak, ta adda pagsapulak. Umay la, umaykan ta agdigoskan. Umunakan nga agdigos. Adtoy ti tualia. Ay, kua, uray maudiakon, sir. Ngem no kayatmo met, agiddantan nga agdigos. Saan kadi? Joke laeng. Naglukon dayta nga amok. Sabali ti panagkitkitana kaniak. Romela! Apay a kasta unay a panangkitam iti asawak a nagturong idiay banio? Ha? Ni, kua, ay, nairana laeng a kinitak, ma'am. Nasiputak dagiti matam. Guapo ti asawak. Ag-crush ka ken ni Marco, ania? Ala, saan, ma'am. Pulos met a. Apay koma nga ag-crush-ak ken ni sir? Ket addaka nga asawana, ma'am. Awan kinapudno ti ibagbagayo, ma'am. Ballaaganka, Romela. Dika agaramid iti diak magustuan. Isu a no adda panaggustom iti asawak, dimon patuloyen dayta. Oh, awatem daytoy, Romela. Ha? Apay daytoy a kuarta, sir? Kuartam a. Bayadko kenka dayta. Aniat bayadanyo kaniak, sir? Ket awan met ti inlakok kadakayo. Maammuamto inton madamdama. Idiayto balayen ti pangibagak. Immawag ti asawak. Marabian nga agawid. Isu a sapaenta ti agserra no madamdama, wen? Ha? Agatling-etak. Isu nga ag-shower-ak man ketdi. Romela, mo, adtoy pay ti 1,000 a pesos. Alaemon. Ha? Apay manen dayta a kuarta, sir? Bayadko ngarud kenka. Bali, 2,000 amin ti ibayadko kenka. Umayka man. Manyakiska, sir! Adtoy pay ti 1,000 a pesos. Apay, dimo kayat? Pasig a sagsa-1,000 a pesos dagiti itedko kenka. Alan, umannugotkan. Irukmamon ti bagim kaniak. Ta no agriawka, pukawak ti puotmo. Awan ti maaramidam? Dika met la palubosan a rummuar ditoy balay, eh? Diosko, tulongannak koma. Kua, sir, sige, sige. Umannugotak iti kayatmo, ngem madamdamanton. Mabalin? Ag-shower-ak biit, sir. Ta ni, agatling-etak. Innak biit alaen ti pagsukatak iti siledko. Sige, sige, sige. Darasem ngarud. Darasem. Naimbag la ketdin ta nababa laeng toy tawa ti siledko. Ditoyen ti pagnaak a rummuar. Romela, darasem a. Ayanmon ngay? Lukatam toy siledmo. Aginayadak a rummuar ditoy tawa ti siledko. Pumanawakon ditoy. Hello, friend. Apay nga immawagka? Rabiin. Addaak ita ditoy plaza, Ferlin. Pangaasim, sika laengen ti ammok nga asitgak. Naglibasak iti balay dagiti amok. Ta manyakis ni Sir Marco. Ha? Sige, ibagam no sadino a banda ti ayanmo. Sukonenka. Agyamanak, Ferlin. Sige, ta agdamagak kadagiti tattao ditoy no ania a paset toy ayanko. Okay, bye. Ferlin, apay a nagkuttongka metten? Saanka met a sigud a kasta, a? Ken apay a nagadu ti Dimo pigsaan ti saom. Amangan no mangngegnaka ti asawak. Ha? Baknang ti pamilia ti asawak. Balayda ti pagnanaedanmi. Ngem duduakami nga agnanaed ditoy. Ta agpada nga adda idiay abroad dagiti katugangak. Naggasatka metten, friend. Baknang gayam ti nakiasawaam ditoy. Wen, friend. Ngem, ay. Ngem ania? An-anusak laeng ti makidendenna iti asawak. Ta no mabalin, diakon kayat a sublian ti kinarigat ti panagbiagtayo idiay probinsia. Ania? Apay, ania ngamin ti ugali ti asawam, Ferlin? Papanam, Romela? Innak manen agsapul iti pagtrabahoak, Sir Dante. Bareng makasapulakon. Uray babaonen dita. Basta nasingpet ti agbalin nga amok. Apay nga umadayoka pay la ngamin? Ditoykan balay nga agtrabaho. Ken maysa, dinak awagan iti sir. Ta saankan a sabsabali kadakami iti asawak. Kasla agkabsatkayon ken ni Ferlin. Ha? No pagserbiannak, adda sueldom kaniak. Adtoy. Ikkanka iti pauna a bayad. Ikabilko iti bulsam, wen? 1,000 a pisos ti impabulsana iti pantalonko. Saanen nga uso ita ti narigat a trabaho. Nanam-ay ti kastoy a trabaho. Ania a trabaho ngay, Sir Dante? Simple laeng. Isu a binnaonko ni Ferlin a makitienda tapno nawayada. Kastoy. Agpadakayo gayam iti sigud nga amok. Manyakiska met laeng. Dinak idurunduron, sika babai, ha? Sir, maasika koma kaniak. Nagpintaska. Makapamauyong ti kinapintasmo, Romela. Kaasiannak koma, sir. Dinak pagaramidan iti dakes. Ania ti ar-aramidem? Tulongannak, Ferlin. Kayatnak a gundawayan ti asawam. Dante, aniaka kadi? Apay a pati ti gayyem? Pumanawka ditoy, Ferlin. Dika makibiang ditoy. Ta amangan no sika ti pagpapasak a kabilen. Umadayoka! Wen, wen! Saan, Ferlin! Pangngaasim! Dinak panawan! Tulongannak koma! Kaasiannak! Kukuaka, Romela. Dika agdanag. Adda met tangdanmo. Mano ti kayatmo? Diak kayat! Uray mano pay a gatad dayta, diakto pulos umannugot. Umayka, nagbangloka. Tumarikan! Narasan! Adlay. Wen! Wen, Ferlin! Ti bukotko! Dikan agsubli idiay balayyo, friend? Saanen, friend. Ngamin, ammokon ti aramiden ti asawak kaniak no agsubliak pay idiay. Sigurado a parigatennak manen iti kabil. Mandiakon. Nabannogakon. Naumaakon a kabkabilen ti asawak. Diak la impagarup a kasta kagrabe ti mapaspasaram iti asawam. Isu gayam ti akin-aramid kadagita piglatmo. Wen, friend. Inaldaw a kabilennak. Naadik ngaminen ti asawak iti maiparit nga agas. Isu met la gayam a. Ket papanam ngaruden ita, friend? Ta no siak, agawidakon idiay lugartayo. Ay, agawidak metten idiay lugartayo, friend. Agkuyogtan. Ay. Naimbag la ketdin ta saanka a naisagmak, anakko. Tinarabaynak ti Apo, Tatang. Dina impalubos a maisagmakak. Ay, dikan pumanaw ditoy lugartayo. Agsapulka laengen iti pagtrabahoam ditoy. Anusamon no ania ti mastrekam a trabaho. Uray bassit ti sueldom, basta awan ti pakaisagmakam. Wen, Tatang. Ay, wen, ayan gayam ti asawayo? Apay nga awan dagiti annakna ditoy balay? Awanen. Pimmanawdan. Addan sabali nga asawana, anakko. Ania? Nagsapul iti adayo nga ubing ngem siak. Dayta ngamin ket, ta kundi asawaka iti adayo nga ub-ubing ngem sika. Ania ngay, di insukatdakan, kabagis. Ay, kabagis. Ay na, kakaasikayo met nga agaama. No apay met a dikay lumunglung-aw, naisaltekkayo met lattan iti kinarigat ti panagbiag. Ay. Ania ngay ti naganab ni Romela a nagtrabaho idiay siudad, saan met a nakaurnong? Nakatumpong ngamin iti saan a nasayaat nga amo, kabagis. Ay. Ay, unayen a gasgasatna. Agmalmalaskayon sa met nga agpayso. Ay na, kaasikayo met. Ala, anusanyo ti kasta a kasasaad ti panagbiagyo. Nakurangkan sa ngamin iti diskarte, kabagis. Kitaennak man, agpadata met a marigrigat idi. Ngem insurok ngamin dagiti annakko a dumiskarte iti biag. Isu a tultulonganda kitan. Pinadakkelda ti balaymi. Inggatangandak iti luganko, ken inikandak iti negosiok idiay ili. Agpautangka man ngarud iti pagpuonanmi, kabagis. Ta agbisniskami koma. Ay, awan maipautangko, ta nakabangko amin a kuarta. Romela, agabrodta. Adda mangtulong kadata. Ha? Ay, sige, friend. Kayatko. Mabiit laeng, ha? Alaek ti papel a nangisuratanda kadagiti requirements. Ta rugiantan ti mangilakad iti papelesta. Fly now, pay later di applyanta. Tapno awan unay ti gastosenta. Ania? Umutangkayo? Apay a kundi abroad ta anakmo, no awan met gayam gastosenna nga agabroad? Ken maysa, kunayo met a fly now, pay later ti ap-applyanna. Aggastoskayo pay aya? Ay, adda met latta paggastosanna, kabagis. Ay na, saan a mapidpidot ti kuarta. Pagrigrigatan ti kuarta. Isu a diyo laklakaen ti umutang. Ammokto met la a diyo mabayadan ti utangenyo. Bayadanminto, kabagis. Ladingitek, ngem awan maipautangko. Adda pangaramatak iti kuarta. Ala, agawidtayon, Tatang. Diosko, ammom dagiti kasapulanmi. Ammomi a dinakami baybay-an. Isu nga agtalekkami kenka, Apo. Kayatko a tulongan ti amak, Diosko. Kayatko a mananamna koma met ti nanam-ay a panagbiag. Kasta met dagiti kakabsatko. Isu a no pagayatam ti panagabrodko, ipaaymo dagiti kasapulak, Apo. Ta siak ti mangtulong kada Tatang ken dagiti kakabsatko. Dakkel unay ti pamay-anyo iti balayyo, kabagis. Uray bassit, basta malpas. Kundi padakkelkayo, ngem sigurado met la a mabitin ti kuartayo. Ay na. Ay, ni Man Romela, kabagis. Kunak nga uray bassit laeng, ngem in-inutanna kano met a gastosan. Ay na, agraramankayo met nga agpadakkel iti balay. Ha? Kitaenyo, a, dakkel nga agpayso ta balayyo. Ngem amangan no awan kanenyon. Makanyo ngarud ta balayyo no awan isaangyon? Ha? Dakdakkel met ta balayyon ngem diay balaymi. Nakaramankayo la bassit. Ngumato met ti purruayon. Ha? Ay, anian aya ni kabagisko. Awan pulos panagbaliwna. Kasta latta ti ugalina manipud pay idi. Kabagis! Ha? Tulongan. Ay, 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 ay. Ay, sus, ay, sus. Ala, ay, sus. Naglusdoyen ti kabsatko. Hello, Auntie. Kumustakayon? Kastoy a, balasangko. Nakaiddaak lattan. Diak makakunailen. Ay, Simmangpetka gayamen manipud abroad. Wen, Auntie, kasangsangpetko laeng idi kalman. Napintasen ti biagmo. Damagko a nakagatangka kano iti dagam idiay kabangibang a barangay. Wen, Auntie, pagbisnesan ni Tatang. Pinatakderanmi iti bisnes. Naimbagka pay, balasangko. Nadungngoka ken ni tatangmo. Ngem dagiti annakko, pinanawandakon. Napatpateg ti trabahoda ngem siak, didak sarsarungkaran. Ti laeng tangtangdananda a katulong ti kadkaduak ditoy. Ken pasaraysarungkarannak ni tatangmo. Kaasikayo met ngarud a no kasta, Auntie. Wen ngarud, balasangko. Pakawanennak koma. Naguyongak idi kenka. No mapampanunotko dagiti nga inar-aramidko, makonkonsensiaak kanakan. Pakawanennak koma. Ala, lipatenyon daydiay, Auntie. Awan kaniak daydiayen. Linipatkon. Immalaka talaga iti amam. Nalakakayo a mamakawan. Uray ti amam, uray inuy-uyawko idi, tinultulongannak latta. Pasaraimangted iti kanek no dadduma. Rumbeng la a tulongannakayo, Auntie. Ta kabsatnakayo ngarud. Ala, agkararagkayo. Ta bareng agimbagkayo pay. Wen, balasangko. Ket agyamanak manen. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Hi! Siak ni Jelly. Sika, ania't naganmo? Angel. Ah, insuroda kadin ti aramidem ditoy department store? Wen. Kinasaritanak ti supervisor itay. Ah, kasta kadi? Ay, no adda dimo ammo, agdamagka laeng kaniak, ha? Wen, Jelly, agyamanak unay. Awan aniamanna. Basta manipud ita, aggayyemtan, ha? Ha? Ket wen a. Ay na, manmano ti kas kaniak a nasingpet ditoy mall. Dagiti dadduma a sales lady ditoy, nagsusupladada. Ha? Siak laeng ti friendly kadakuada. Isu a no adda damagem, dika agbabain nga umasideg kaniak, wen? Wen, Jelly. Angel, panagsusueldo ita. Nagsueldoka kadin? Saan pay, Jelly. Inka agsueldon a, ta lunch time-en. Urayenka ta agkuyogta a mapan ag-lunch. Sige, Jelly. Ay, ti nasayaat. Umayka, kuyogenka a mapan agsueldo. Ala, manganka, ha? Dika agbabain. Nabayadakon ti inorderta a kanenta. Ala, sika metten ti nagbayad iti kanenta, Jelly. Wen, ilibreka. Aggayyemta ngarud. Ay na, kastoyak a makigayyem. Naparaburak. Saanak a naimut. Saan a kas kadagiti dadduma a katrabahuanta. Nagiimut dagidiay. Agyamanak kenka, Jelly. Ngem nakababainen. Ngem, sige, bay-am, ta inton sumaruno, siakto met ti mangilibre kenka. Ay, saanen. Ngem, makaammoka latta, Angel. Ta narigat ti mangpaay iti grasia a kunada. Ni Tatang. Hello, Tatang. Ay, hello, Angel. Nagsueldokan? Wen, Tatang. Mangipaw-itka man iti paggatangmi iti abono, anakko. Abonoak koma tay pagaytayo. Sige, Tatang. Mano ti kasapulanyo? Ay, mano't nasueldom aya. Uray ipaw-itmo aminen a ano kua. Ta nangina ti abono ita. Mangibatika la iti allowance mo, anakko. Ha? Sige ngarud, Tatang. Agipaw-itak inton bigat. Ay, Agnes, sika, baket. Ta yunegko ti abono a ginatangko. Oops, oops. Ay, nay, kunak man no maysa kaban ti ginatangmo nga abono, lakay. Kurang ti kuarta, ta ngimmina ti abono. Ay, immawag ti anakta itay. Ammok no mano ti impaw-itna a kuarta. Sobra pay daydiay nga inggatangmo koma iti maysa kaban nga abono. Ay na, adu pay ti gatangek. Ay, sige ta rummuarak. Adda nalipatak a ginatang. Ania? Malemen. Papanam pay laeng. Itan, ta importante daydiay. Sige, sige. Na, ay, papanam kadi nga agpayso? Adda ngarud nalipatak a ginatang. Ay, unaykan aya. Mapanka man aginumen. Saan? Ay, masapaka ngarud nga agawid a. Dika agpakarabii. Angel. Ha? Oh, Jelly, apayen? Apay nga agsangsangitka? Adda problemak, friend. Ah? Apay? Pinagsasawannak ti landlady. Ha? Apay, ania't basolmo? Kababain koma nga ibaga daytoy, ngem adda ngamin utangko nga abang kenkuana. Maysa bulan nga abang. Ha? Papapanawannak ngaruden. Ngem awan met ammok a papanan. Ala, kaasika met ngarud a no kasta, Jelly. Ay, umaykan a iti kuarto a pagab-abangak. Ha? Kababain sa met. Saan. Sisiak laeng nga agab-abang idiay. Sige man ngarud. Uray pagguduaanta ti abang, friend. O sige, umakarkan iti ayanko. Nagbanglo metten ti linutom, Angel. Nalaingka met gayam nga agluto. Saan met. Trying hard laeng. Ala, manganta ngaruden. Mabisinakon. Nagsueldokan, friend? Wen, sika ngay? Wen, ngem naregregko ti walletko. Ania? Nakaregregam? Sapulenta a. Tulonganka a mangsapul. Sinapulkon, ngem awan a talaga. Addan sa met nakapidoten, friend. Sayang diay kuartak. Awanen, sapay kasusueldok la unay. Pangalaak ngayen iti allowance ko. Ala, dika agsangit a, friend. Ay-ayek ngamin ti bagik. Ta apay a kasla agmamalasak a kanayon no maipapan iti kuarta. Kaasiak met, friend. Ala, masukatanto iti dakdakkel, friend. Friend, mabalin a pautangannak pay laeng iti kuartam? Wen a, sige, pagguduantan ti sueldok, Jelly. Hello, anakko. Nagsueldokan? Wen, Tatang. Ay, apag-isu ngarud ti yaawagko, a. Ta gumatangak man iti abono. Ta abonuak dagiti mulak a nateng. Inton makaapitak, mangalakanto iti balonem dita siudad. Diak pay la makapaw-it ita, Tatang. Ngamin, para allowance ko laeng ti nabati iti sueldok. Ania? Uray 2,000 laeng? Awan a talaga, Tatang. Sige, bye ngaruden. Imaut nga anak. Awan utangna, naimbaga nakem. Nabartekka manen a simmangpet, lakay. Ken apay, asino ti kasuronmo? Ti anakmo, a. Imot daydiay. Kunak nga ipaw-itna ti sueldona. Ngem adda kano nangaramatanna. Nakasaritak iti cellphone diay anakta. Adda kano nangipabulodanna iti dadduma a sueldona. Nakunam, idi ket adda boyfriend-na, supsuportaranna. Boyfriend nga ibagbagam met. Agpayso met. Saan nga agpampanunot daydiay nga anakmo. Lalaki ti pangigasgastosenna iti kuartana. Awan nobio diay anakta. Ammom aya. Isu a, no umawagto, bagbagam, a. Ibagam a saan a ti la pangigasgastosanna iti sueldona. Sika man pay laeng ti agbayad iti abangta, friend. Nasakit ngamin ti tianko. Pagpa-check up ko ti sueldok. Ay, sige, Jelly. Ngem, ania ngayen dayta a marikriknam? Diak ngarud ammo. Tallo aldawen daytoy a sakit ti tianko. Ay, ket ipa-check up mo a dagus a, tapno masigud no aniaman dayta. Sika pay la ngarud ti makaammo iti abangta, a? Wen, dika madanagan, friend. Pautangannak man, Jelly. Awan kuartakon. Ay na, agpadata, a. Uray siak, awan kuartak. Agsusueldoka, awan kuartam. Imposible daytan. Kagpayso met. Ay na, adu ti paggasgastosak, nana. Sinaam ngaminen ti boyletmo a paggasgastosam. Kuarta met la ti habol daydiay kenka. Agtalnakay man met, Nana Iska. Agpadata la nga adda boyletna, ania. Nakarkaro pay a huthot diay boyletmo, a. Ay, problemak ti kuarta ita. Ngem, apay, awan ammom a pagutangan iti kuarta? Adda, ngem no kayatmo, sumurotka kaniak iti dagusmi. Katrabahoak daydiay. Basta lalaingem ti agartista, a. Kam pay idi, sika ti inangko. Agpatulongta kenkuana. Agpammarangka a masakit. Ha? Ay, sige. Dayta la gayam. Sige. Nalaka laeng ti aginsasakit, Jelly. Angel, friend, nasayaat ta addakan. Adda ni nanangko. Ah, kasta kadi? Ipakadak koma ti panagnaednan ditoy dagusta. Ay, ket wen a, sika met, nasken kadi pay la nga ipakadam dayta. Ha? Masakit ni nanangko, Angel. Isu nga aguyek. Ania? Ala, inka ipa-check up a, Jelly. Kaasi met. Awan met ngarud kuartak, friend. Marigatan iti uyekna. Amangan no adda extra money-m dita. Pabulodannak man, tapno maipa-check up ko ni nanangko. Ha? Allowance ko la ti nabatin. Ngem sige, alaemon, ta umutangakton iti sabali. Agyamanak iti kinaimbagmo, Angel. Nagsingpetka gayam. Awan aniamanna, nana. Ket, kumustan ti riknayo? Madi pay laeng ngarud. Kasapulan kano ngamin a maipaoperaak. Ta ikkatenda ti nagadu a bato ti aprok. Dadakkel kanon, isu a kanayon ti panagsakit ti tianko. Ha? Kasta kadi, nana? Wen, balasangko. Ngem, awan kuartami. Maasianak iti anakko. Ta nailumlumen iti utang. Nana. Kayatko pay ti agimbag. Ngem awan met pangalaak iti kuarta a pagpaoperak. Uray matayakon, ano kua. Ala, dikay agsao iti kasta, nana. Bay-anyo, ta makitinnulongak nga agiremedio iti kuarta, nana. Mabainak metten nga umutang iti boss tayo, Angel. Adda pay la ngamin utangko kenkuana. Ania? Ket ni, masapul a maopera koma ni nanangko. Mabalin kadi ti agkiddaw iti pabor kenka? Ania dayta, Jelly? Mabalin kadi a sika ti bumulod ken ni boss? Ngem dimo ibagbaga a binilinka, a. Ha? Please, Angel. Ay, anay ko. Anay, nagsakit ti tianko. Ala. Ay, na, ipankon sa met. Diak kayat a matay ti inak, Angel. Kayatko nga agimbag pay ni nanangko. Ngem kasano, awan kuartami, friend. O sige, siakton ti makaammo a makisarita ken ni Boss, Jelly. Siguradoka, Angel? Dakkel sa unay ti bulbulodem, a. Awanto ti masueldom no maikaltas iti binulan. Okay laeng, sir. Ti napateg, adda mabulodko a kuarta. Okay, sika ngarud ti makaammo. Pabulodanka, ngem maikaltas ti bulodem a kuarta iti binulan a sueldom. Wen, sir. Oh, adtoyen ti kuarta, friend. Ay na, agyamanak unay, friend. Nagsayaatka a gayyem. Sige, ta agrubbuatkamin ken ni nanangko, ha? Mapankamin idiay ospital. Sige, kuyogenkayon a mapan idiay ospital, friend. Ay, saanen. Agbatikan ta aginnanaka ketdi. Nabannogka a nagtrabaho iti nagmalmalem. Siak latten ti mangkuyog ken ni nanangko. Darasenyo ti magnanana tapno makapanawtayon ditoy. Jelly, tay bingayko a. Bingayem iti husto ti kuarta nga inted ni Angel. Dinak sauren, ta linalaingko ti nagartista. Wen, ditoyen ti pagurayantayo ti pagluganantayo. Ay, sige, ta nay, nabannogakon a magmagna. Ala, bingayemon a ti kuarta, Jelly. Madamdamanto kadin. Ngem saan natangata nga idarum diay gayyemmo. Saan, nasingpet daydiay. Ken dina ammo ti agunget daydiay, isu nga awan problema. Ah! Nagpatata! Natayen ti gayyemko, sir. Kasta metten ti inana. Wen ngarud, naawanan kano gayam iti preno ti truck. Isu a naatalanda a dua. Kaasi met dagiti agina, sir. Saan nga agina dagidiay, Angel. Ha? Nabayagen a natay ti ina ni Jelly. Am-ammok ti ina ti gayyemmo. Isu nga ammok a nabayagen a natay. Ania? Apay ngarud a kasdiay ti kuna ni Jelly kaniak, sir? Inana kano diay baket a kaduana. Saan a pudno dayta. Ket panagkunak, kasabbuatna manen daydiay iti dakes nga aramidna. Ha? Kinapudnona, Angel, nabayagen nga umut-utang ni Jelly kaniak. Ket sika ti ipampamparna. Mabainka kano nga umutang. Isu a binaonmo kano ni Jelly. Ania? Ala, diak met binaon ni Jelly nga umutang kadakayo, sir. Wen, ammok latta a saan. Ta mas agtalekak kenka ngem ni Jelly. Ammokon ti style ni Jelly. Isu ketdi a ti nangibaon kaniak nga umutang kadakayo, ta pagpaagas kano ti inana. Ania? Ay, sus. Nabiktimanaka ngarud daydiay a babai. Ania? Ngem ala, ikkanka iti konsiderasion, Angel. Uray dimon bayadan amin ti utangmo, ta abuloykon ken ni Jelly ti dadduma. Nay, ania't mapaspasamak kenka, lakay? Ay, apay a kasla marigatanka nga agsao? Apayan, ania't mapaspasamak kenka? Apay a kasta ti langam? Marigatanak, Kutay. Ay, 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 itarayka laengen idiay ospital! Ngimmato ti presion ti darayo, Tatang. Isu a naatakekayo. Daytan ti bunga ti kanayon a panagpuyatmo nga agbarbartek. Awan ngamin dengdenggem, ania ngay ita? Pakawanennak. Pakawanennak, Angel. Ta ginuraka iti kallabas, ket ibagbaga nga imutka. Ala, lipatenyon daydiay, Tatang. Ti ketdi panagimbagyo ti panunotenyo. Mangibangonak iti sabali pay a branch ti negosio, Angel. Ket sika ti pusgak a mangimaton iti daydiay? Ania? Ala, amangan no diak kabaelan, sir. Kabaelamon. Ammokon ti kababalinmo, ta nabayagkan a nagtrabaho kaniak. Isu nga agtalekak kenka. Ket nayonakto ti sueldom, inton maidestinokan iti sabali a branch ti negosio. Ha? Oh, agyamanak, sir. Nagsayaatkayo nga amo. Gapu ta nasayaatka met nga empleado, Angel.